Croeso I fyfyrdod cyntaf mis Mai, gan obeithio bod pawb yn cadw'n saff ac yn ddiogel. Gwn i ddechrau gyda gair o weddi. Mae deisiau di arnom arglwydd. Mae deisiau di arnom nawr. Mae llawer o bethau gallwn wneud hebddynt, ond hebddo ti ni allwn fyw ac ni feiddiwn farw. Bendithiau ni ath gwmni. Amen. Wy'n mynd I ymelaethu ar y darn am Cariad, y gwerthennes I fyfyrdod wythnos diwetha gyda fe. Ar ei adegau penodol o'r flwyddyn, ni'n dathlu Cariad, dydd Santes Dwynwen, a dydd Sant Ffolant, enghraifft. Ond y gwir yw bod angen Cariad yn I bob dydd o'r flwyddyn. Rhagoriaeth y ffydd Gristnogol yw bod Cariad ar gael I ni bob amser. Ac mae Cariad yw calon y neges am Iesu Grist. Dwi am ddarllen adnodau o 4 bennod o'r llythyr cyntaf I Ioan. A mae'n dod yn y pennawd Cariad Duw a'n cariad ni. Ffrindiau annwyl, gadewch I ni garu'n gilydd. Am fod Cariad yn dod oddi wrth Dduw. Mae pawb sy'n caru fel hyn wedi eni yn blentyn I Dduw ac yn nabod Dduw. Os ydy'r cariad hwn ddim gan rhywun, dydy'r person hwnnw ddim yn nabod Dduw chwaith, a mae cariad ydy Dduw. Dyma sut wnaeth Dduw ddangos ei gariad ato ni, anfonodd ei unig fab i'r byd mwyn I ni gael bywyd drwyddo. Dyna beth ydy cariad. Dim y ffaith ein bod ni'n caru Dduw, ond y ffaith ei fod wedi'n caru ni, ac anfon ei fab yn aberth oedd yn gwneud iawn am ein pechodau ni. Ffrindiau annwyl, os ydy Dduw wedi'n caru ni gymaint â hyn, dylen ninnau hefyd garu'n gilydd. Does neb erioed wedi gweld Dduw, ond os ydy ni'n caru'n gilydd, mae Dduw yn byw yno ni, ac mae ei gariad yn dod yn real yn ein bywydau ni. Dyn ni'n gwybod ein bod ni'n byw ynddo fe, a bod ei fywyd yno ni, a mae fod yn rhoi ei ysbryd I ni. A dyn ni wedi gweld ac yn gallu tystio fod y tad wedi anfon ei fab I achub y byd. Os ydy rhywun yn cydnabod mae Iesu ydy mab Dduw, mae Dduw yn byw ynddyn nhw, a'n hwythau yn niw. Dyn ni'n gwybod faint mae Dduw yn ein caru ni, a dyn ni'n dibynnu'n llwyr ar y cariad hwnnw. Cariad ydy Dduw. Mae'r rhai sy'n byw yn y cariad yma yn byw yn niw, ac mae Dduw yn byw ynddyn nhw. Am bod cariad yn beth real yn ein plith ni, dyn ni'n gallu bod yn gwbl hyderus ar y diwrnod pan fydd Dduw yn barnu. Dyn ni'n byw yn y byd yma, fel gwnaeth Iesu Grist fyw. Does dim ofn yn agos at y cariad yma, achos mae cariad perffaith yn cael gwared ag ofn yn llwyr. Os ydy ni'n ofnus, mae'n dangos ein bod ni'n disgwyl cael ein cosbi, am bod ni ddim wedi cael ein meddiannu'n llwyr gan gariad Dduw. Dyn ni'n caru'n gilydd, am ei fod wedi'n caru ni gyntaf. Pwy bynnag sy'n dweud ei fod yn caru Dduw, ac eto'r yr un pryd yn casau brawd neu chwaer, mae'n dweud celwydd. Os ydy rhywun ddim yn gallu caru Cristion arall, sut mae'n gallu caru'r Dduw dydy erioed wedi weld? Dyma'r gorchymyn mae Dduw wedi roi I ni. Rhaid i'r sawl sy'n ei garu ei gyd Gristnogion hefyd. Amen. Mae'r darlleniad yn bwysleisio pwysigrwydd cariad. Ysgrifennwyd y llythyr gan Ioan, disgybl oedd yn annwyl iawn gan Iesu. Sgrifennodd Ioan y llythyr yma at rai o'r Cristnogion cyntaf. Am ei fod yn dymuno codi calon Cristnogion, a'i helpu nhw I deimlo'n sicrach yn ei ffydd. Roedd rhai athrawon celwyddog wedi bod yn dysgu pethau rhyfedd iawn yn yr eglwysi, pethau oedd yn groes i'r efengil.
Oedd Ioan am ddangos mai ffolineb mai nonsens oedd ei syniadau. Ac am sicrhau'r Cristnogion bod Iesu mab Duw wedi dod i'r ddeiar yn ddyn go iawn. Oedd e'n adnabod Iesu'n bersonol ac yn sicr o hyn. Oedd Ioan yn caru'r arglwydd Iesu. Ac am rannu'r hyn oedd e'n ei wybod, sef bod Iesu wedi cael ei aberthu dros bechodau'r byd. Yn y llythyr, mae Ioan yn pwysleisio'r angen am gariad rhwng Cristnogion a'i gilydd, am fod hyn yn arwydd pendant o gariad Duw. Gyda ni mae dydd San Ffolant yn cael ei ddathlu ar Chwefror y 40 a diwrnod arbennig Santes Dwynwen yw Ionawr y 15. Wrth gwrs dyw pawb ddim yn dathlu'r diwrnodau penodol yma. Ond weithiau, mae'n ddoeth i ni gymryd amser i feddwl. A pha mor bwysig ydy'r bobl dyn ni'n ei caru. Ac mae'n dda dangos ein gwerthfawrogiad ohonyn nhw. Ar adegau fel y cyfnod anodd yma, mae dangos ein cariad mewn modd ymarferol megis aros gartref mwyn diogelu eraill, a siopans yn hwyrol heb bod yn hunanol yn bwysig. Mae hynny'n ffordd syml ond hynod effeithiol o'r ddangos ein cariad at ddynoliaeth. Mae yna 3 math o gariad yn y Beibl. Eros, sef cariad rhamantus, y cariad Valentine's Day a Santes Dwynwen os chi moyn. Philos, cariad brawdol, cariad at yn teulu a'n ffrindiau. Yna agape, cariad Duw, cariad sy'n rhoi, heb ddisgwyl dim yn ôl. Nawr, mae'r blodau a'r anrhegion a brynir i bartner yn arwydd o'r cariad rhamantus. Mae'r aros mewn a gwasanaethu eraill yn y cyfnod yma yn dangos y cariad brawdol. Ac mae aberth Crist ar y groes, y bu am yn ei dathlu dros y Pasg yn ddiweddar, yn dangos cariad Duw tuag atom. A mae'n bryd i lawer heddiw ddangos gwerthfawrogiad o'r cariad hwnnw. Dewch ni gael troi at yr arglwydd mewn gweddi. Ein gweddi heddiw ein tad yw y bydd y cariad yma yn dod yn real yn ein bywydau ni. Mae dy gariad i yn gariad gweithredol. Cariad sy'n rhoi bywyd, a hwnnw'n fywyd ar ei orau. Helpa ni fel dy bobl i rannu'r cariad yma gydag eraill. Nertha ni yn tad i garu'n gilydd. Roddai thineb ac amynedd i ni, wrth ddelio gyda phobl eraill. Rho gydymdeimlad yn ein calonnau, ac awydd i fod yn gymwynasgar. Wyt ti wedi rhoi'r cyfan i ni wrth aberth dy unig fab ar y groes. Felly agorau ein meddyliau yn calonnau fel ein bod ninnau'n gallu profi ar hannu'r cariad yna. Yn tad, i ni'n cyflwyno'n gilydd i ti, yn frodyr a chwiorydd yn y ffydd. I ni'n gweddio am ysbryd o gydweithrediad mwyn gallu addoli a diolch o waelod calon i ti. Ni'n gweddio dros deuluoedd sydd wedi dioddef yn sgil yr aflwydd diweddar yma. Ac yn gofyn i ti fod yn gysur i bawb sydd wedi dioddef profedigaeth mewn unrhyw fodd bynnag yn ystod y cyfnod cythryblus yma. Plis helpa ni fod yn hael wrth helpu'r llai ffodus sydd o'n hamgylch ni yn ein cymuned. Helpa ni i adlewyrchu cariad Iesu wrth i ni helpu pobl eraill fel y gwnaeth ef pan oedd ar y ddeiar. Ond hefyd, helpa ni ddeall mae'r peth pwysicaf i rannu a phobl eraill yw'r newyddion da am aberth Iesu ar y groes, i fod wedi marw ac yna'n codi'n fyw ar y trydydd dydd fel ein bod yn medru cael perthynas a thiam byth yn y nefoedd. Gofynnwn y cyfan yn enw'r unan carodd, dy fab Iesu Grist. Amen. Mae cariad yn bwysig iawn yn y Beibl. Mae'r neges am gariad Duw yn newid bywydau pobl. 2 ddiwrnod ar ôl dydd Santes Dwynwen, mae diwrnod cofio'r Holocost, Holocaust Memorial Day, sy'n cael ei gofio ar draws y byd.
adeg tu hwnt o greulon oedd hynny. Ond yng nghanol y casineb a'r creulondeb hwnnw, roedd cariad Duw ar waith. Roedd Andre Trochme yn weinidog Cristnogol mewn pentref yn Ffrainc. Erbyn Mehefin 1940, roedd yr ardal o dan reolaeth yn Natsiaid. Dywedodd Andre Trochme wrth aelodau gapel y dylen nhw guddio pobl oedd yn dianc oddi wrth yn Natsiaid. Fe ddaeth cannoedd o Iddewon i'r ardal, ac fe gawson nhw'u cuddio gan bobl y dref a'r ffermwyr lleol. Arweiniodd y bobl yr Iddewon ar daith beryglus i'r ffin gyda'r Swistir, mwyn iddyn nhw allu dianc o'r wlad. Roedd pobl yr ardal i gyd yn credu mae ei dyletswydd Cristnogol oedd helpu'r Iddewon. Achubwyd bywydau tua 5,000 oherwydd gweithgareddau pobl y pentref a'r pentrefi cyfagos. Oes, mae modd gweld cariad Duw ar waith yn ystod yr adegau anoddaf, ac os edrychwn ni'n ddigon manwl, fe welwn ni hynny heddiw hefyd, yn ein cyfnod anodd ni. Doedd y Natsiau ddim yn hapus wrth gwrs, ac fe ddwedon wrth Andre a'i wraig Magda i stopio helpu'r Iddewon. Ond atebodd Andre drwy ddweud, daeth y bobl yma am help ac am loches. Fi ydi ei bugail. Dydy bugail da ddim yn cefnu ar ei ddefaid. Ac fe ddwedodd Iesu Grist amdano ei hunan ynddo fe. Fi di'r bugail da. Mae'r bugail da yn fodlon marw dros y defaid. Credai Andre Trochme ei fod yn dilyn esiampl, a bod dilyn esiampl yr Iesu'n bwysig iawn. Chi'n gweld nid yn unig roedd Andre a Magda Trochme yn darllen y Beibl, ond roedden nhw'n gwneud be roedd y Beibl yn ei ddweud, sef rwy ti garu dy gymydog fel rwy ti'n dy garu dy hun. Mae galwed i ninne ddilyn ei hesiampl hwy yn ystod y cyfnod anarferol yma i ni gyd. Ond yn fwy na hynny, mae gofyn i ni weithredu'r egwyddor yma yn ein bywyd bob dydd, wedi'r cyfnod yma ddod i ben. Mae'n bwysig nad ydym yn anghofio. Mi allwn ni sicrhau bod ein geiriau yn eiriau caredig. Ein bod ni'n ymddwyn, y fonheddig a gonest. Ein bod yn gymwynasgar. Ond mae'n bwysig i ni gofio'r adnod yma o'r darlleniad. Dyma beth ydy cariad. Dim y ffaith ein bod ni'n caru Duw, ond y ffaith ei fod wedi'n caru ni, ac anfon ei fab yn aberth oedd yn gwneud iawn am ein pechodau ni. Gweddiwn. Bydde di'n harglwydd Iesu Grist ei hun, a Duw ein tad, yr hwn sydd wedi ein caru, ac wedi rhoi ni ddiddanwch bythol a gobaith da trwy'r ras. Ddiddanu'ch calonnau a'ch cadarnhau ym mhob gweithred a gair da. Amen.